Bonjour hei bei Miersch TV a fir d'éischt mol alles Guddes an dësem neie Joer. Ween hätt dat virun 12 Méint geduecht? Mir hunn och 2022 mat der Pandemie ugefaangen an dofir ass och eng gutt Gesondheet dat wat ech iech fir dëst Joer wënschen an dass mer all zesummen aus dëser Kris erauskommen. An eiser leschter Emissioun hu mer mat deene beschte Momenter vun 2021 hei op Miersch TV nach eng Kéier zréckgekuckt. Dat maache mer zwar och elo nach eng Kéier kuerz, also zréckkucken, an da kucke mer awer séier no vir, wëll et ka jo bal nëmme besser ginn. Mir ware just virum Joreswiessel bei de Buergermeeschter Michel Malherbe heem op Schëndels, fir mat him en Réck an en Ausbléck ze maachen. Hu gemengt, mir hätten et gepackt. Dat zweet Joer hu mir dann mat deene Programmer, déi mer jo, déi eis Viraarbechter oder de Godart Luc, ech schwätze elo vum Service Régie, do mat de verschiddene Responsabelen a mam Schäfferot an d'Bee gesat hat, fir datt verschidde Schichten, enfin verschidde Schichten, verschidden, datt d'Leit alleguer net zesummen op der Aarbecht kommen, mee ëmmer eng hallef Stonn een nom e ganze Grupp eng hallef Stonn méi spéit, do komme se. An dann hu mer och, wat mëttes, mëttes ier Schmierenziessen ass och do eng, jiddwereen ass ëmmer eng hallef Stonn een nom aner komm am Fong geholl. Awer d'Aarbecht ass gemeet ginn. Mir haten Gott sei Dank am Fong geholl ganz, ganz wéineg Fäll, positiv Fäll bei eis am Service Régie, souguer am Service administratif oder Service technique. Dat huet, jiddwereen huet seng Roll gespillt, géif ech behaapten. An bon, mir hu misse mat deenen, wéi soll ech dat elo soen, mir hu misse elo mat deene Meedercher danzen, déi mir haten, an déi Aarbecht ass awer, géif ech behaapten, ganz gutt iwwer d'Bün gaangen. Jiddwereen huet matgespillt, jiddwereen huet jo och gemierkt, datt dat net fir een oder deen aneren ze kujonéiere war. An dann dofir och e ganz grousse Merci un all déi Aarbechter, déi dat do matgemeet hunn. Nee, loin de là. Ech mengen, do hu mer jo ganz vill verluer, wat d'Opportunitéit fir d'Leit zesummen ze kréien oder fir déi Fester. Iwwerall ass jo, et ass ëmmer, dat huet ee gutt gemierkt, datt d'Veräiner probéiert eppes ze organiséieren hunn an da bemol ass awer erëm ofgeblose ginn, well d'Gefor ze grouss war fir sech unzestiechen oder do huet d'Regierung erëm eppes eppes anescht huet erëm missen d'Gesetz erëm änneren. Et wousst een ni, solle mer et maachen, solle mer et net maachen. Ech menge mir sinn alleguer, de ganz grousse si geimpft ginn, déi aner a verschiddener net an do hat ëmmer jiddwereen Angscht, stiech mer een un, stiech mer keen un. An dann zu gudder Lescht ass bemol dann déi Saach opgeléist ginn. Ech mengen, dat war schued, mee ech verstinn och all déi Responsabel vun deene Veräiner, datt se bemol awer geduecht, et gëtt awer ze vill Brennnescher, well mer awer déi grouss Manifestatioun, do komme jo ganz vill Leit un, ech schwätze vun 1.000 Leit, vu 500 Leit, vun 2.000 Leit, an da wollt bemol kee méi awer de Risiko agoen, datt mer do bemol e Cluster do géife schafen. Ganz grouss Misère. Et ass nach ëmmer net alles gefléckt, dat ganz kloer net. Mee wat ech awer als positiv, ech wëll elo emol direkt positiv, dat ass dat Zesummenhale vun de Leit an der Gemeng. Fir mech war dat en immense Positiv Erfahrung, ech hätt mer dat net esou erwaart, dat mer esou vill Leit, esou vill een fir deen aneren do war. Ech mengen, mir hu ganz vill Privatleit, déi vill Misär hunn oder nach haut hunn, mee déi Zesummenhalt vun de Leit, vun de Geschäftsleit, vun de Baueren, vum CGDIS, vun de Pompjeeën, vun eiser Gemeng, eise Gemengenaarbechter, dee war immens. Ech mengen, ech schwätze nach eng Kéier eis Nopeschgemengen an ech géif soen d'ganz Land, an déi Solidaritéit, déi do war, déi war unique an dat war einfach fir mech en immense positive Abléck, dat een, dat dat méiglech wär. Dat huet een net gemengt, dat esou eppes, et gesäit ee jo, dat mer, mir liewe jo haut an enger Welt, wou et vläicht e bësse méi egoistesch ass, jiddweree kuckt sech no säin, et huet ee jo ëmmer d'Tendenz ze denken, dat an engem Appartement weess een net, wien säin Noper ass, weess een emol net, wéi heiansdo wéi en heescht, wann eng Ambulanz do higeet, da weess den Noper net, wien dat ass. An hei, ech war immens, immens angenehm iwwerrascht iwwer dat positivt Zesummenhalt. Dat ass mol, wat ech am Fong aus där Katastroph do erauszéien. Natierlech ass et e ganz, ganz héije Käschtepunkt fir Privatleit, fir d'Gemeng. Mir hu. Fir 3 an eng hallef Milliounen Schued, déi mer vun Assurancen zu 2 Drëttel wäerte erëmkréien, an deen ee Drëttel wäerte mer jo dann och ufroen do beim Stat, déi hu jo och 100 Milliounen zur Verfügung gestallt fir all déi Gemengen, déi betraff sinn, wäerte mer jo och den Deel dann do froen. Mee wat nach net klappt, dat ass, majo, d'Technik oder d'Heizungen am Kulturhaus. Mee d'Buvette am Park, déi ass och, déi mussen och nach komplett nei gemeet ginn. Dat heescht, d'Vestiairen vum Fussball beim Synthetion Terrain sinn och nach net, d'Saache si bestallt, mee dat, dat dauert. Dat sinn awer nach Saachen, Nowéien, déi, déi mir als Gemeng hunn. Um Service technique, Service Régie, pardon, do ass dat meescht ass do elo gefléckt, dat meescht ass ersat ginn. Mir sinn och elo schonn am Gaang mat nei Pläng ze maachen, op jidde Fall eng Demande ze maachen, fir eventuell eng Hal, mir hu jo déi Wiss nieft der, wéi soen ëmmer, eis Hal zu Biereng, wou d'Manifestatioune sinn, do hu mer jo een Hektar kaf, an dann fir do eventuell e Gebai ze stellen, dee méi héich ass, dee laanscht d'Strooss ass, fir Richtung Sidero. An dat wäert dann, dat wäert dann net méi am Iwwerschwemmungsgebitt, fir do dat Material do ze setzen, net dat dat, well mir wësse jo ganz genau, Wat eng Kéier komm ass, dat kann nach eng Kéier kommen, an et ass net vill do ze maachen. Et kann ee jo soen, dee misst hei, dee misst do, mä ech mengen, géint d'Waasser op deene Plazen kënne mir net vill erreechen. Et ass vill geschafft ginn. Do huet ee gesinn, trotz där Katastrophe, trotz där Pandemie, datt d'Leit positiv duerch d'Liewe gaange sinn, duerch eis Gemeng. Mir hu jo, ech mengen, dat gesäit ee jo an eiser Gemeng, datt jo ganz vill an allen Ecke geschafft gëtt. Dat heesch, do si vill Lächer, et si vill Nuisancen, wat de Verkéier ubelaangt, mee et ass geschafft ginn an dat geet virun an de verschiddene Chantiere krute mer och fäerdeg. Net alleguer, et kommen der awer doudsécher, déi 22 kommen der och nach no. Mä ech menge mir hunn, haten och, wann een dat esou kuckt, well et ass jo awer e bësse Moroses do, ma déi Covid 19, deen, deen dréckt eis alleguer. Mä mir probéieren awer verschidde Saachen ze maachen. Ech mengen, et ass eis och gegléckt mat verschiddene Veräiner, déi awer hir Manifestatioun duerchgezunn hunn. Ech, ech wëll just nëmmen déi och nach ernimmen, Vum Chrëschtmaart 2021, dat war jo en immense Succès an do huet ee gespuert, datt d'Leit awer gären erëm een deen anere gesinn, erëm een deen anere mat e Glühwäin drénken an dat mécht engem waarm un d'Häerz. E ganz grousses gëtt ugefaangen, ass d'Schoul. Déi Schoul, déi wäert elo am Fréijoer elo wäert déi Aarbechten ufänken. Et muss ee scho soen, datt mer scho kleng Aarbechte scho gemeet hunn, wat d'Gehëtz ass, wat d'Leitunge si scho versat ginn, d'Waasserleitung ass och elo och versat ginn, fir da fir kënnen dann do unzefänken. Dat heescht, do wäert dann déi Fundamenten vun der Schoul wäerten elo am Fréijoer do ufänken. Ech rappeléieren, dat ass e Projet vun iwwer 52 Milliounen, dat ass net grad näischt. Wat och nach wäert weiderkommen, dat ass och eise Centre de conférences. Do hu mer och de Ingenieurbüro gestëmmt. Déi wäert, dat wäert och dann, dat gesäit een nach vläicht net direkt um Terrain, dat ass ganz kloer, mee um Pabeier gëtt do schonn ganz vill geschafft. D'Villa Faber, dat wäert och elo lassgoen. Do ass jo alles gestëmmt ginn. Do, do waarde mer och fir dann natierlech d'Soumissioun. Mir waarden dann och d'Entreprisen. Deen eenzege Stréch, dee mer vläicht kënne gemeet kréien, d'Entreprisen, d'Entrepreneure hu ganz vill Aarbecht momentan, bedéngt, well iwwerall vill geschafft gëtt. Dat bedéngt och, datt d'Präisser an d'Lut ginn. A mir hoffen, datt awer Entrepreneure sech melden, fir dann do ze soumissionéieren. Ech ginn just e klenge Rappel fir d'Schoul, wou de Projet ass awer riseg, deen deierste Projet, deen d'Gemeng Miersch elo do iwwerhaapt schonn eng Kéier gestëmmt huet. Do si just zwee Entrepreneur, déi ofginn hunn. Dat ass guer net vill. Natierlech och, wat och fir Miersch och ganz grousse Projet, dat ass d'Gare. Déi wäert och da an Zukunft geschwë fäerdeg, da wäert den Iwwerdaach kommen, och d'Quaien wäerten hiren Iwwerdaach kréien, do Park and Ride, ech mengen dat gehéiert alles zu der Gemeng Miersch, déi awer wäerten do hëllefen, esou séier wéi méiglech virun ze kommen. Do wäerten och den, dee wäert jo, de Parking wäert, huele mer un, Enn 22 fäerdeg sinn, dee wäerte mer dann hoffentlech kënne dierfen aweien. Dat si ganz grouss Projeten. D'Sidero huet elo, mir hunn am Budget eng 3 an eng hallef Millioun, dat ass dann fir d'Leitung, de Kanal, dee muss jo versat ginn an der Rive de l'Alzette. Dat sinn och Käschten, déi d'Gemeng och wäert och droe missen. Da wär, da soen ech och, wat awer och d'nächst Joer doudsécher awer fäerdeg ass an wäert opgoen, dat ass eis Brasserie. Dat soll de Lieu de rencontre vu ganz Miersch sinn a ronderëm a vun anere Nopeschgemengen. Ech wënschen deene Leit, déi ech elo schonn, de Konzeptpartner, déi dat wäerte geréieren, vill Chance. Wëll ech rappeléieren, datt d'Brasserie fäerdeg ass, d'Alentoure sinn och fäerdeg. Ech mengen, dat rappeléieren ech och, soen ech och oft ganz kloer, mir hunn, géif ech behaapten, hei zu Miersch, dat mer 98 Prozent vun alle Punkten, déi op den Ordre du jour sinn, a mir hunn plus ou moins all Mount e Conseil, Dee gëtt awer unanime gestëmmt. Et gëtt driwwer diskutéiert, a Gott sei Dank, datt driwwer diskutéiert gëtt, mee ech mengen, dat dat ass och hei wat flott hei Politik ze maachen hei zu Miersch. Mir sinn eis awer an de ganz grousse majoritärsméiglech si mer eis eens. Et gi jo vläicht kleng Punkten, wou mer een eng aner, een oder deen aner eng aner Meenung hunn, mee wenn et un d'Saach geet a wenn et fir d'Bierger ass a fir datt d'Bierger sech hei kënnen zu Miersch gutt Fillen, da si mer eis awer alleguer eens. Ech wëll och nach rappléieren, de Projet och, wat mer elo ganz vergiess hunn, dat ass, dass de SAMIT, do wäert et och elo d'nächst Joer am September do lassgoen, do wäerte mer eng Strooss bauen do an der Zone communale hannert dem, ech nennen elo de Garage Kremer, Déi, do sinn d'Pläng schonn do, do si mer mat den, do huet d'Gemeng all déi Terrainen, dat wäert e Projet sinn, dee 3 an eng hallef Millioun wäert och kaschten. An da kënnen, wa mer deen, déi Strooss do gebaut hunn, da kënnen mer schonn déi éischt Betriber, déi an der Zone communale kommen, sech schonn etabléieren, da kënnen déi schonn hir Halen dann ufänken ze bauen. Et gesäit een, datt et och virugeet. Mir hunn och de Projet, den, dee laang gedauert huet, mä dat ass 200 Parkplazen an der Rue Lohr, Dat, dee wäert och elo d'nächst Joer elo ufänken. Mir hunn do laang gebraucht, fir Autorisatioun ze kréien am Ponts et Chaussées, oder drun ze warten, dass et d'Ponts et Chaussées, déi et baut, an mir hunn den Terrain zur Verfügung gestallt an dat wäert och endlech fir d'nächst Joer och lassgoen. Bon, ech mengen, ech hunn Eng Zouso elo kritt vum President vun der Ballonstrophy, déi wäert dann am Juli sinn, déi lescht Woch am Juli. Dat schéngt awer elo, mir hu elo schonn déi éischt Reservatiounen, ech schwätze elo vun Terrainen ze lounen, fir och eng oder déi aner Kënschtler schonn ze engagéieren. Dat ass schonn amgaang ze lafen. Och De Programm, wéi et soll mat der Police, wéi d'Leit kënnen heihinner kommen a erausfueren zu Miersch, ass schonn diskutéiert ginn. Dat gëtt dann e groussen Event. Mir hunn och Mir si Miersch, dat soll jo och Concerte si während zwee, dräi Deeg. Déi sollen och eng Manifestatioun do hunn. Mir sollen och nach, dat Steet awer nach an de Bich, an der Loft, mee dat ass awer eng Demande dofir, vue datt Nationalfeierdag den 23 Juni ass an dat fält dann op Freides, wann ech mech elo net ieren, Donneschdeg oder Freideg, mir feiere jo 22, dann hu mer dat Zelt do an do sinn och Associatiounen, déi sech gemellt hunn, fir do während déi zwee, dräi Deeg och Museksfestival ze maachen oder e Béierfest, wéi een dat nennt. Dat muss mer alles kucken. Mir si op jidde Fall gewëllt, dat ze maachen. An ech huelen och un, wenn de Conduit eis lassléisst, dat mer awer déi Dose Veräiner, déi grouss Manifestatioun organiséieren, déi sinn op jidde Fall schonn, ech hu jo och scho gesinn, déi hu schonn dat Material, si hunn schonn hiren Datum reservéiert, si hunn dat Material reservéiert, déi d'Gemeng zur Verfügung stellt. Et gesäit gutt aus. Mä loosse mer hoffen, Ech däerf jo net soen, d'Regierung hätt e Stréch mécht, dat heescht, datt ech soen, de Covid 19, datt deen eis net e Stréch an d'Rechnung mécht, mee et gesäit aus, datt mir awer wäerten zu Miersch nach ganz vill feieren. Majo, d'Joer ass jo elo ugefaang. Ech wënschen op jidde Fall nodréiglech nach all Eise Awunner vun der Gemeng Miersch a ronderëm eng ganz gutt Gesondheet, vill Gléck am Joer 2022 a komm mir packen dat alleguer zesummen un. An Dir wäert gesinn, de Miersch wäert sech net huele loossen a mir wäerte frou sinn, fir een mat deem anere kënnen nach dobaussen ze prosten an de Conduite hannerun eis loossen. Je vous souhaite à tous une excellente santé pour l'année 2022. Nous sommes déjà en 2022 et croyez-moi, on fait tout pour que Mersch s'améliore, qu'on puisse boire un verre ensemble, qu'on puisse avoir des manifestations, se rencontrer sur les lieux publics, sur les, dans le parc, pour pouvoir fêter ensemble et qu'on oublie le Covid-19. Ensemble, nous arrivons à le liquider et je vous souhaite tous une très bonne santé pour l'année 2022. An deene Wënsch vum Buergermeeschter schléisse mir eis natierlech ganz gären nach eng Kéier un. Wéi der gesinn hutt, hu mer dësen Interview nach kuerz virun Chrëschtdag opgezeechent an do bleiwe mer dann och nach kuerz an huelen iech mat op en ganz speziellt Krëppespill. Et ass jo gewosst, datt de Mierscher Dechen, de Félix Steichen a seng Ekipp ganz kreativ sinn. A well et mat der ganzer Covid-Situatioun net esou einfach war, zu vill Leit dobannen an enger Kierch Chrëschtdag ze feieren, hunn d'Kanner hiert Krëppespill dobaussen opgefouert. Ma mir maachen esou ee Krëppentour mat 5 Statiounen. Mir hunn eis iwwerluecht, an der Kierch kréie mer net genuch Leit eran wéinst de Covid-Restriktiounen. A fir mat de Kanner, da kann ee matmaachen, esou vill wéi ee Loscht huet. Wa lo Kanner, ganz klenger derbäi sinn an déi wëllen nëmme e bësse matgoen, dann hu se eng Statioun hei. Da maache mer niewendrun an der Emile Laux eng nächst Statioun. Da gi mer bei d'Hierden an de Park, do hu mer e klengt Lagerfeier. An esou weider bis mer dann virun der Kierch ophalen, an do ass dann d'Gebuert vum Jesus, déi mer ganz grouss feieren. Jo, do waren der eng Partie, d'Marianne Palm an d'Marie-Paule Steffen an nach eng ganz Partie ronderëm, déi äis immens gehollef hunn, d'Suzy Link a sou weider, fir mat de Kanner d'Hierden, d'Engelen, d'Texter, Maria a Jousef an all déi Saachen ze prouwen. An déi soen all Kéiers e klengen Text, dowéint hu mer dann e Mikro mat derbäi an da maache mer Musek, mer sangen all Kéiers derzwëschent. Dat ass esou gutt. Et ass einfach geduecht, datt mer déi Chrëschtbotschaft op eng bëssen aner Aart a Weis dobaussen eng Kéier kënne sou erzielen. An haten d'lescht Jar scho probéiert, mee do hat et äis därmoosse gereent. Mer haten e Cortège duerch ganz Miersch gemeet, mee mir ware plätschnaass herno. Wann d'Begeeschterung behalen, datt den Leit Loscht hunn eppes esou matzemaachen, ech sinn direkt derfir, datt een op déi do Aart a Weis, mer hate scho méi fréi iwwerluecht, ob mer net sollen d'Chrëschtevangelium a sou Statiounen erzielen. Deemools hat mer dunn nach d'Iddi, da maache mer de Schluss an der Kierch, ne? Mee op jidde Fall och esou änlech hat mer d'lescht Jar de Goût kritt, fir e bëssen am Duerf ronderëm ze goen an dann op déi Aart a Weis, wann d'Kanner sech zum Beispill och kënnen als Hierde verkleeden, dat gefält hinnen, oder als Engelen. Ech hätt och gär Engelsflilleke gehat, mee ech hu gemengt, da bräichten se awer ganz grousser bei mengem Gewiicht. Also Kanner sech schonn ze begeeschteren. Jonker hunn éischter, oh muss ech dat alt matmaachen? An da kommen se heiansdo kucken. Et ass lo net, datt se e schlechte Wëllen hunn, mee et ass lo net dat éischt, wat se géinge weelen. Mee wat mir feststellen, Vill Familljen, déi mat Kanner, och mat Jonker kommen, zumol dës Deeg, net, ronderëm Chrëschtdag. Oder ronderëm Ouschter, Fuesent probéiere mer och ëmmer e bëssen eppes esou ze maachen, wat da e bëssen aus dem Kader erauskënnt, bewosst fir Leit, déi vläicht mat där klassescher Liturgien, déi méi streng gehale sinn, net esou vill kënnen ufänken an déi awer vläicht éischter hei Loscht hu matzemaachen. Tjo, Christmas Time, dat ass eriwwer a mir kucken dann elo just nach no vir op dëst Joer 2022, wou mer hoffentlech nach ganz vill schéi Momenter zesummen an der wonnerschéiner Gemeng Miersch erliewen. Mir hunn awer och all leider déi rasant Entwécklung vun den Zuele vun den Infektiounen déi lescht Deeg an Wochen matkritt. An fir déi Mierscher Gemeng huet d'Gesondheet vun de Leit déi absolute Prioritéit. Duerfir goufen zwee Eventer vun de nächste Wochen, jo net annuléiert, mee awer verréckelt, D'Sportleierung vun ugangs Februar, déi wäert am Fréijoer eréischt sinn, an dee flotten Nomëtteg fir déi eeler Leit aus der Gemeng, also de 65 plus, deen ass schonn nei fixéiert, an zwar ginn d'Leit do nei perséinlech invitéiert fir samsdes den 30 Abrëll. Dat Ganzt natierlech, an dat muss een de Moment nach ëmmer derbäi soen, souwäit d'Situatioun an d'Mesuren, déi dann dee Moment gëllen, et erlaben. Mir bleiwen jo trotz allem, an och wann et net ëmmer einfach ass, optimistesch. Passt op iech op, ech soen iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.